Muy buenas peñas, 084, vamos a pasarlo puta madre a Project Zomboid. Para hoy, ¿qué es lo que vamos a hacer? Quiero limpiar la zona, quiero limpiar esta zona. Aquí hay muchísimo zombie. Entonces, ¿cuál es una buena forma de limpiar zombies? Dándoles fuego. Para hacer una hoguera va a hacer falta 3 tablones y una sábana o un libro o lo que sea. Llevarse un mechero y otro papelito para encender, ¿vale? Entonces, muy fácil. Es súper fácil, ¿verdad? Pues vale, vamos a coger a serrán, colocar hoguera. La puedo poner donde me dé la gana, entonces voy a llevar un mechero y un papel para poder chiscar, ¿vale? La agricultura. Tengo aquí agua por todos lados. Unos cuantos gusanos seguro que ya salieron, ¿eh? Perfecto. Vamos a coger las semillas. Y vamos a ver, ¿qué coño tengo aquí? Semillas de brócoli. Brócoli, col, fresas, patata. Ahí. Hostia, puedo poner un montón, ¿eh? Tendrá que ver también, dependiendo de la época del año, si crecen o no, tío. Por la temperatura me refiero. Vamos a estas semillas de patatas, las voy a dejar aquí al lado del agua. Esto igual rega bastante. Es que yo creo que con esto ya puedo regar bastante. Me pesa bastante. Esto está bastante regadito, ¿no? Agua. 5. Vamos a regar un poco, ¿vale? Cubo, cojo bastante agua, ¿eh? Yo creo que 5 unidades de agua va a ser totalmente insuficientes, seguro. Le revienta mucho, ¿eh? Tener que subir por ahí, no me extraña, ¿eh? Eso es totalmente normal. Vale, pues nada, voy a comer el este salteado, pero la mitad. Voy a comer la mitad. ¿Cuántos ingredientes lleva? Yo le he metido un montón de... Vale, agricultura nada, me voy a leer cocina porque soy tontísimo y llevo utilizando la cocina todo el tiempo y no me he leído un libro. Ya podía tener un nivel mejor. Cocina para novatos. La verdad es que no va a valer de mucho ya, porque mira lo que me queda para subir. Nada. Entonces, voy a esperar a subir la cocina y hoy vamos a ir hacia el otro lado. Tengo sed. Tengo que poner más recolectores de agua para regar, ¿eh? Muy bien. Vamos allá. Anda. Esto hay que matarlos. El barrio es importante tenerlo limpio. Entonces la zona cadaveril. Vale, esa está por ahí suelta. Hay dos más ahí. Ya la vuelta sí eso. Mira, aquí hay varios. Quiero sacarlos de aquí. No quiero que estén cerca mía. Que vengan detrás mía, venga. Vamos a ir a la zona de abajo, que es la zona... Qué bueno aquí está mangada de gente. Mira, empieza a llover, tenía que detener, ¿ves? No sé si me saldrá bien, porque no he traído combustible. Soy tontísimo, tío. Vale, esto aquí puede hacer como de un muro de contención. Vamos a ver. Voy a ver si aquí... Vale. Déjame ver. Vamos a mirar de ponerlo aquí, a ver si puedo, ¿vale? Y si me sale mal, pues bueno, tengo margen de error, ¿vale? Quiero mirar, a ver si me sale. Encender fuego, con calcetines y mechero. Añadir combustible. Camiseta a rayas. Y unos vaqueros. Se empiezan a chiscar. Eso es lo que quiero. Vale, Josh ya se están quemando. Yo creo que quiero que se quemen bien. Pero creo que se están apagando, con el fuego. O con el agua. De la lluvia, Quiero que se junten entre ellos. No sé si se estarán quemando.
No se están quemando demasiado, ¿eh? No es por la lluvia, no sé por qué será. Uf, he traído a... To the neighborhood. He traído a un montón de gente. Uy. Ojo. Que se junten entre ellos. Vale, se apagó ya la hoguera. No ha durado mucho el fuego, creo yo, porque está lloviendo. Pero vamos, es buena historia lo de la hoguera, ¿eh? Vale, yo creo que... Bueno, ha venido gente desde a tomar por culo, ¿eh? Madre de Dios. La de gente que ha venido aquí, ¿eh? Eso está bien, ¿eh? He reunido... Aquí es la zona ya que no debería de venir nunca jamás aquí. Estos son matables. Y estos también son matables. Moviendo el ganado. Se le puede llamar a esto. Tengo hambre. Vamos a parar aquí a comer algo. Mírale. Que bien se lo pasa ese. Vamos a comer algo. Me como la mitad. Ahí hay uno, ¿eh? Suelo. Nada, me voy a ir para casa, ¿eh? No quiero ponerme malo y lo voy a conseguir al final, ¿eh? No sé cómo está aguantando tanto, de todas formas. No me pone nada, ¿eh? Mojado. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Vale, voy a quitar... ¿Qué tenía mojado, tío? Sucio, sangriento. Sucio, sangriento. Ponía mojado una de ellas, ¿eh? Sucio, sucio, sangriento. Nada. Sucio. Sucio, sangriento. No sé cuál me ponía mojado, tío. Voy a bajar un segundo a ver si viene algún tonto más. No tiene pinta. Venga, vamos a ir para acá arriba. A eso de. ¿Vale? Pero el coche lo voy a dejar ahí. Tengo ganas de ver qué se esconde aquí. En esta librería. ¿Hola? ¿Todo bien, señora? No sé si es una señora o un señor. Sí, es una señora ya vestido. Vale. Enigma Books. Enigma Books, que creo que... Aper ventana. Cristales rotos. Pasamos. Uy. No sé cuál han roto, ¿eh? Esta han roto. Vale. ¡Ay! ¡Puto! ¿Cómo está en tu puta madre? Ahí hay otro. Ahí hay dos. Vale, vamos a decir que vengan, tranquilamente, ¿vale? Vamos a ir matando uno a uno. ¿Cómo sabía que me iba a salir al lado el hijo de perra, eh? ¡Vente! ¡Tontito! En cuanto salga por aquí le voy a pisar la puta cabeza. ¿Viene alguien por detrás? No, padre. Vamos. Sí, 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 tienes que saltar primero. Venga, vente tú también. ¡Vamos! Hostias. ¿Qué suena? La puerta de al lado, ¿no? Bueno, bueno. No sé cuál está sonando, tío. ¿Cuál suena, tío? Vale. Hombre, va a estar un rato ahí, creo yo, ¿no? Las puertas aguantan bastante. Guía para vehículos. Buah, qué bueno esto. Me pone muy nervioso. Necesito quitármela de encima. Romper ventana. Quitar cristales. Venga. Hola. ¿Pero qué te pasa? ¿Por qué así? Vale, se trabaja mucho mejor. Vale, necesitaba estar más tranquilo. ¿Hay alguien? No. Vale, perfecto, seguimos. Esto nada. No sé si lo tengo. No, siguiente. No hay recetas.
Yo ahora más bien estoy buscando recetas ya, ¿eh? Aquí lo bueno es que no tendría problema, por si muero, para preparar masa de pan. Vale, bien, siempre viene bien. Perfecto. Aquí hay muchísimas cosas, tío. Pero de recetas poco, ¿eh? Libros me voy a llevar unos pocos también. Aquí había algo. Vehículos comerciales. Venga. Lástima una... Vamos. Revista del ingeniero. Oigo zombies, ¿eh? Me voy a pirar, mira, allí había uno. Voy a llevar estos dos libros, esto también. Venga, vámonos de aquí. Esto tiene que arder. Madre mía. A ver si hay aquí algo importante en la caja registradora o algo, dinero. Mira, un CD. Robinson Crusoe. Me lo llevo. Cazador. Y nada más, ¿no? Ya no hay nada más, vámonos de aquí. Estamos en un sitio un poco... Vámonos. Yo creo que aquí... Educación para adultos. Esto lo voy a marcar, ¿eh? Lo voy a marcar por si acaso muero. Venir aquí. Vale, he cogido alguna receta. En realidad no tengo ni puta idea de para qué sirven muchas de ellas. He cogido aquí libros también. Uy, libros, mapas. Que yo creo que no van a hacer falta. Las 16. Bueno, hemos estado probando cosas. Allí un montonazo de zombies. Casi es mejor, pues, no sé, igual un día voy con munición y les reviento. Vamos a matar a estos dos que hay por aquí. Hay bastantes, ¿eh? Voy a hacer recolectores de lluvia. Necesito mucha agua. Hola. A ver, ¿es verdad lo que dicen que el mundo se va a acabar, por favor? A ver, señora. No sé qué le habrá pasado. ¡Hala! La ropa, tío, la voy a empezar a tirar porque es combustible, tío. Y siempre viene bien, ¿eh? Pero vamos, que siempre voy a poder también coger cosas, de todas formas. Por siempre va a haber zombies, aunque sean respawneando. Seguimos nuestra cruzada. Ah, vale, bien. Te adelantando. Vamos a marcarlo. Bueno, en realidad ya está marcado. Vamos a hacer más contenedores para el agua, ¿eh? Ha caído la de Cristo. Yo sin poner contenedores de agua, tío. Recolectores. Pero te digo una cosa, ¿esto se ha regado ahora? Vamos a pararlo aquí, esto. A ver, esto se ha regado. ¿Y esta taza se ha llenado de agua? Taza vacía. ¿Por qué taza vacía? Cubo con agua. Otro que no... Vértela, joder, ¿qué cojones ha pasado aquí? ¿Dónde estás, cubo con agua, tío? Verter en el suelo. Vale, ahora le llevo en la mano, ¿no? Vaya día, de mierda, Vale, vamos a hacer carpintería, mobiliario, recolector de lluvia. Para acá otro, venga. Que se vaya llenando. Perfecto. Que se vaya llenando. Me falta un tablón más. Vale, pues vamos a dejarlo ahí. Estoy reventado, Muchas veces además ya estoy reventado. Vale, no puedo más. Entonces, para arriba.
Hostia, no puedo porque estoy cansado, Pues a descansar un rato, venga. Sentarse en el suelo. Descansa, hijo. Está cansadito, hay que descansar. Y me voy a comer el yogur, hombre. Todo el yogur. Tranquilamente. Vale. Voy a comer otro, ¿vale? Quitamos mierda de encima. Se le quita el cansancio. Mierda. Cereales a pelo me estoy comiendo, Que no está mal. 17 gaseosas, ya ves. Perfecto. Vale, tengo un poco de aburrimiento. Voy a leer algo. Me voy a la cama, ¿vale? Leer, además, con la luz apagada, que es una de las cosas que más me puede gustar. El periódico. A ver qué dice. El mundo se va a acabar. Vale, bien. Perfecto. Bueno, pues nada, vamos a dormir. Yes. El señor se duerme. Se le quita el cansancio. Y nos vamos a despertar a una hora, yo creo que más o menos prudente. Se va a venir a las 9 de la mañana igual. Casi. Bueno, día de lluvia todavía. Continúa día de lluvia. Yo me imagino que se habrán llenado los recipientes de agua. Sí, efectivamente, lo estoy viendo. Llenitos. Perfecto, bueno, pues están funcionando las cosas, Están funcionando las cosas. Muy bien, pues nada, otro día más en Project Zomboid. Un día más o menos tranquilillo. La tele no la vamos a desmontar ni de coña, porque me vale todavía para hacer cosas. Electrónica tengo el bufo, ¿verdad? Hay que desmontar muchísimas cosas. Todo lo que sea electrónico de las casas. Me voy a llevar el soplete. Lo que podría hacer es llevarme el soplete. Venga, vamos a llevarnos el soplete, las varillas y todo ese rollo. Y la máscara, ¿vale? Aquí estás. Aquí estás. Quiero utilizarla, ¿vale? Porque quiero ver cómo va. Lo que pasa es que la voy a hacer en una casa ajena por si acaso la lío. Vamos a comernos algo. Cereales, creo que había aquí, ¿no? Pero cereales los llevaré encima. Si los he comido, no, pues no. Azúcar moreno. Comer azúcar a machete. Cómete todo, tío. Quítate el puto hambre, si hace falta. Es que menos 40 me parece una barbaridad, Buah, alimentadísimo. Creo que me he pasado, Voy a poner la tonfa. Por si acaso tengo que atizarle a alguien, que sí que he oído ruidos. Y estoy bastante tranquilo porque antes de que golpeen la cuerda, van a golpear la estructura. Y si escucho un boom, es que ya están golpeando, ¿entiendes? Entonces ya, pues me quedo más tranquilo, tío. Porque antes de cualquier manera, igual iba toda la mierda. Vamos a ir hasta acá. Y vamos a desmontar eso, a ver. A ver cómo se desmonta, tío. Vale. Para desmontar algo con el soplete me hace falta tener la habilidad de metalistería, tener un soplete y una máscara de soldador. Vamos a probar. Tener en cuenta que el soplete, cuando se utiliza, necesita algún tipo de combustible, que son las bombonas estas de gas, que encontraremos por ahí, que las encontraréis en las chismas estas de picnic, ¿vale? En las barbacoas. A ver cuánto ha gastado. Vale, no me ha dado ningún objeto porque soy un gilipollas, soy inútil. Vale, entonces es normal. Vale, quiero saber cuánto ha gastado de gas. Ah, no ha gastado nada, No ha gastado casi nada. Vale, perfecto. Mira, ahí voy con la máscara de soldador. Bueno, pues nada. Visto. ¿Y qué me ha subido? Metalistería un poco, ¿verdad? Un poquito. Buah, a mirar, Bueno, pues nada, pues vamos a pirarnos de aquí para casa y ya lo dejamos por hoy. Tarara. Nos equipamos la tonfa, que no sabemos qué tipo de bromas nos podemos encontrar. Perfecto. ¡Para casa! O ya directamente aquí. No, porque llueve. A ver qué he dejado yo aquí en el suelo. ¿Cómo usar el generador? Vale. Hay cereales, había tirados. Bueno, pues nada, gente, vamos a dejarlo aquí. Como podéis ver, máscara de soldador. Muchas gracias por haber estado todos ahí y nos vemos en el siguiente. Chao, chao.